Y papiando di paradanan, ya caba manera por a ripara trailernan y e tentnan keda poni riba e ruta di Carnaval di Oranjestad. Y cu esaki tambe mirones a pone bankinan y stulnan banda y caminda manera tur aña di nobo, pero nan ta corda. Cuerpo Policial un biaha mas ta pasa y tene un accion di limpieza pa kita esakinan como cu ainda no tin permiso oficial pa haci esaki. Nos colega Speed a conversa cu vocero policial y a file e siguiente reportahe. Danki koleganan pa e pase awe televidente nos ta aki ariba e un dje areanan un dje adranan principal dje ruta di carnaval. Nos ta na Vondelland pasobra e dianan aki ya caba e ruta aki ta masha den noticia na momento cu a cuminsa pone trailer den un of otro area ariba e mesun ruta aki. Ta un ruta conoci di ta un di esnan mas druk den temporada di carnaval y ora cu e lora bay abao banda di Talk of the Town te pabao aya tambe ta un ruta hopi druk pero no cu trailer. Pero un dje cosnan cu ta pasando di nan aki ta ponemento di trailer pero tambe ponemento di stoel, material dilanti di trailer, canto riba e ruta etc. Aparentemente e dia no a yega ainda. Un caminda of otro un hende a papia di dia diesshete pero Awe nos a tende oficialmente for di polis ki dia ta e dia cu mag di pone e materialnan aki ariba e ruta pasobra tabatin un limpieza total cu a tuma lugar. Pa nos haña un bista completo ariba e limpieza cu a tuma lugar y tambe e dia cu mag di cuminsa pone material ariba e ruta pa bo sinta wak paradanan manera Lighting Parade, Carnaval di mucha, Carnaval grandi, ante ora Lito Laclay, bosero policial ta bay splica nos un tiki mas. Señor Laclay, un feliz mainta. Ah, bon dia, Smith. Si, Con nos. si, ta lo siguiente, ayer pa di tres bia bai regisornan di Districto Uno a disidi di haci un limpieza riba e ruta. Wak, e articulo cu nos ta usando ta di APV, cu ta Algemene Politieverordening, ta artikel diescinco, ta voorwerpen plaatsen op openbare weg sin permiso di e minister concerni. Esey ta pasando awor aki. Si bo ke pone algo riba, por ehempel riba e trotuar, nos ta para aki na bo mester un precario vergunning, bo tin ku paga p'e anto er bo bo por pone. Daarom e ta mes ku a pasa ku e trailernan, esei asina e trailernan ta wòrdu poni nan ku e precario vergunning. Ya, i awor aki a hasi un limpiesa total, ki ora mag di kuminsá pone e ora? E loke nos tin di dep ta ku dia 21 di februari en adelante por a kuminsá pone. Wak, e ta un sorto di manera vrijstelling ku dep ta duna pa Pa eindelijk facilita pueblo di Aruba pa por pone su cosnan y wak su carnaval trankil. Dus ban wara 21 nos ta nos ta pone nos cosnan riba camino. Loke wòrdu poni dia 21 por ehèmpel mag di keda te dia dos di mart? Wak e e artíkulo ta poni den e lei ta ku manera ku ba kaba ku e envenemento eindelijk bo tin ku ruim op tur kos y bin bek e next evenemento no no ku bo por lag'é atras. Asina ta poni den e lei. Pero den e kaso aki temporada di carnaval ta kijk door de vingers. Sí, e deb ta definí esei. Esei no ta problema. Si deb definí esei, pa nos no ta problema tampoko. Awor tin hopi hende ku a pèrdè nan propiedat òf loke ta di nan, ku nan a pone stul, etsetera. Aunke tin hopi dje kosnan aki ta masha mahos bisa mes pasobra tin di nan awor ku e bieu pone. Unda e konan aki ta? Wak, tur kos a wòrdu deponé na balashi. Esunnan ku mester buska nan pertenensianan, nan por buska nan libremente na balashi. Ki ora dia 21, por ehèmpel, mag di kuminsá pone kos? Na momento ku e dia habri diesocho i un di mardugá? Korektamente. Diesocho i un di mardugá bo por kuminsá pone bo artefaktonan riba, bo a mester riba e trotuar, riba e kaminda públiko, sin permiso. I bosan lo keda monitor henter e ruta kompleto òf e ruta aki so di Vondelland? No, nos ta monitor ful e ruta, pasobra riba ful e ruta no por pone, enkele no por pone nada sin permiso. Dus nos ta nos ta kere monitor te ku dia bin òf bo a bisa te ku dia 20. Anto despues di 20 padilanti tin manera un vrijstelling e ora pa pone konan riba kaminda. Ya. Bosan tin un team spesial pa atendé ku esakinan aparte di bario regisseur nan ta bai orde reforsá? Sí, nan ta reforsá. Eindelijk di otro departamento tambe di gobièrnu nos ta reforsá nan pa òf nos ta haya bon ayuda di nan, bon samenwerking di nan pa pa hasi pa hasi e trabou mas optimal. Paso tin tin kasonan ku wak banki di seis meter largu ku Difícil ku un pikòp di polis por a karga, dus sin ayuda di otro departamentonan nos no a meke. Danki. Esei ta pues palabranan di señor Lito Laclay ku ta vocero di Cuerpo Policial ta splika e komunidat un biaha mas dia 21. Na momento ku dia 20 yega diesocho di anochi un minuut pasa lo bo ta den e area kaba bo por kumsa pone bo stul, pone bo kosnan. Mi ta spera ku Esnan ku ta doño di trailer tambe no bay hasi moeilijk na momento ku bo pone bo material dilanti di un of otro trailer pasobra si ta bon. E área dilanti e trailer mester keda pa públiko i ban spera ku e koperashon t'ei pa asina nos por selebrá e temporada di karnaval felis i kontento pasobra tin dos parada òf tres parada importante ku lo pasa aki. Un di nan ta e parada di mucha e dia promé, e parada di Lighting Parade i djadumingo dia 2 di mart ku ta e parada grandi aki na playa. Na momento ku nos tin kualke otro informashon mi ta sigur ku polis lo sa di duna nos e informashonnan aki. For di riba e ruta prinsipal di Karnaval di Aruba huntu ku Richenel Vidal, ami ta Nello Spitandrade pa ATV. Koleganan hopi danki. Bek pa studio. Ta pidi un i tur pa tene kuenta ku e fecha stipulá, e fechanan stipulá tantu pa kuminsá pone ophetonan banda di kaminda ku ta dia 21 di febrüari próksimo, pero tambe ora mester kita nan despues di parada.